Bonjour mes amis, bienvenue dans notre chaîne. Aujourd'hui, غادي نشوفوا comment on peut faire la comptabilisation ou bien l'écriture comptable ديال gain de change et qu'est-ce que ça veut dire un gain de change. Donc, la définition un gain de change peut être résulté soit par une diminution des dettes يعني مثلا شريت من عند واحد لو فورنيسور في هذا لو موا هذا ب 5000 درهم ولكن لو موا بروشان باش غادي نخلصوا غادي تهبط هذيك القيمه ديال هذاك الموني غتولي تساوي 4500 درهم يعني ان لا dette هبطات ب 500 درهم soit une augmentation de créance c'est-à-dire انا بعت لواحد لو كليون واحد لا مارشونديز ب 3000 درهم بالموني او بيان بلو كور بورسيال ديال هاد الشهر هذا كان 3000 درهم مي لو موا بروشان او مومون دو ريغلومون لو كور بورسيال طلع ولا تساوي هذيك لا مارشونديز 3500 درهم دونك هنا j'ai gagné bien sûr 500 dirhams il s'agit d'un gain de change lors du paiement effectue des dites créances dettes يعني ان امتى كنقدر نكونستاتي هذاك le gain de change bien sûr في le moment ديال le règlement la charge on peut pas constater واحد le gain ou bien واحد la perte في هذيك la transaction mais au moment du règlement قال لي هنا le gain de change correspond à une diminution de dette résulte de la diminution du cours de la devise au jour de remboursement effectif par rapport au cours de la devise au jour de la facturation c'est-à-dire كيف قلنا ان ملي كنشري هذا الشهر هذا كانت لا دوفيز مثلا الاورو يساوي 10 دراهم ou bien 11 درهم في لو موا بروشان ملي بغيت نخلص لو فورنيسور لا دوفيز ou bien الكور بورسيي ديال لورو هبط ولا يساوي 10 دراهم دونك هنا انا جو في غاني pendant ou bien من هذيك لا ترانزاكسيون ou bien من هذيك لاشا من عند هذاك لو فورنيسور le gain de change qui correspond à une augmentation de créance d'une créance يعني ملي كنبيع لواحد لو كليون résulte de la diminution du cours de la devise au jour de recouvrement par rapport au cours de la devise au moment de la facturation. هنا راه ماشي لا diminution mais l'augmentation يعني ان هذيك لا devise طلع la diminution bien sûr كتكون في لي ديت mais au moment في لو paiement يعني مثلا انا بعت لواحد لو كليون واحد لا مارشونديز ب 10000 درهم ou bien ملي كان لا devise ou bien l'euro يساوي 9 دراهم mais au moment de paiement هذاك لا devise طلع ولا يساوي 11 درهم دونك هنا ربحت واحد 2 دراهم في chaque euro. غادي نشوفوا un exercice pour comprendre comment on peut passer l'écriture comptable ديال gain de change. Donc هنا قال لي le 011 2021 achat de marchandises à l'étranger 700 euros. taux de change في le 1 11 2021 كنساوي 11 درهم لكل اورو يعني ان في لا او مومون دو لا فاكتوراسيون الاورو يساوي 11.5 دراهم دونك غندوز لا شارج ديالي جو دوا ديبيتي 61263 achat de prestation de service je dois multiplier 11,5 ب 700 اورو غتعطيني 8050 درهم et je crédite 4411 fournisseurs étrangers 8050 درهم دونك هنا دوزت لا شارج ديالي au moment de règlement donc هنا le règlement de la facture avec un taux de change كنساوي 10 دراهم يعني الاورو يساوي 10 دراهم سيتادير ان الاورو بيان سور هبط يعني لا دوفيز هبطات سيتادير كو انا كان خصني نخلص 8050 درهم مي وليت غنخلص غير 10 دراهم 700 اورو يعني 7000 درهم يعني ربحت واحد الغوليكا هذيك الغوليكا اللي ربحت بيان سور il s'agit لواحد لو برودوي غيدخل لا سوسيتي دونك هنا جو دوا سولدي لو كونت فورنيسور ها هو je l'ai débité 4411 fournisseurs étrangers ب 8050 درهم et bien sûr je dois créditer la banque avec un montant ديال 7000 درهم دونك 7000 درهم علاش حيت الا خدينا 700 اورو ضربنا في 10 دراهم في لو كور بورسيي ديال او مومون دو ريغلومون هو 10 دراهم دونك غتعطيني 7000 درهم لو غولي كما بيناتهم راني ربحتو يعني اساجي واحد لو برودوي نون كورون ديال 7331 gain de change. Donc là je constate que la société a gagné في هاد la transaction 1050 درهم.